Vawisun hun Lalpan hun ṭha tak el a kohranhai a mi pek a, Pathien thua inpawl tlang thei dinga hun ṭha, hun lawmum mi petu ei Pa Pathien kuoma ropuina le chawimawina a tharin ei inhlan ni raw se. Awle, Pathien thu thienghlim vawisuna ei inpawl tlangna dinga lut nghal ei tih. Kolosa bung 3-na chang 1-a inthoka chang 4 hi tiem ei tih. Kolosa bung 3-na chang 1-a inthoka chang 4. Chuongchun Krista kuoma keithoin in lo um ve ta chun, chungtieng Pathien changtienga ṭhung Krista umnaa thil umhai chu zawng ro. Chungtienga thil umhaia chun in lungril innghat tlat ro. Hnuoia thil umhaia chun innghat lovin, in thi ta a, in hringna chu Pathiena chun Krista kuoma thupin a um si a. Krista in hringna chu a hung inlar pha chun, nangni khawm ama kuoma inlar veng in tih. Pathien thu thienghlim ei tiem, Lalpan ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Tukum kum thupui dingin suol do tiin kohran chun thupuiin ei lo hmang a. Chu dungzui chun vawisun ni hin suol ei dona hin suol hi iengtin am hnena changin, iengtin am hne thei ei ta ti hi vawisun hin ngaituo inla ti hi nuom um ka hei ti a. A san chu ṭhalai dam, annawleh ringtu ṭha inti tak tak el hai khawm ni sienla, suol ei dona kawnga hin hne naw chang tam tak hi ei nei rawp el. Chu laia chun kei khawm ka ṭhang sa ve a nih. Amiruokchu vawisun ni hin suol ei dona kawnga hin iengtianga do ding am ei na, annawleh iengtin am hne thei ei ta suol hi ti hi vawisun hin ei ngaituo dingin nuom um ka ti a. Khawvel indona movies hai dam, annawleh tulai khawvel indo tuma an inhrosa mek hai dam, news haia ei lo tiem a. Chuong laia an hmelmahai hne ngei dinga an inbuotsai dan hai dam, annawleh an hmelmahai an hung thaw tum dan hai popo dam an lo inchukin an lo thlir a nih ti ei hriet thei a nih. Chuong chun vawisun nin eini khawm iengtin am hne ngei ta suol hi, suol do, suol ei dona kawnga hin hne dan ding nun hi vawisun hin inchuk inla ti hi nuom um ka ti thar tak zet el a nih. Kolosa bung 3-na chang 1-a inthoka chang 4-na ei en lem hin chu, vawisun ni hin iengtin am hi laia inthok hin suol do a ei hne thei dan dingin inchuk ei ta ti ei ngaituo dingin nuom um ka ti a. Chuong laia ka zuk dit em em el chu ei point ei lut hma, ei thupui ei lut hmain Kolosa bung 3-na hi zuk thlir let zo inla ka hei nuom a. Kolosa bung 3-na hi ei en chun, bung 3-na chang 1-na hi chang laklaw a nih ti ei hmu thei a. A san chu ṭawngbau, ṭawng amanih, annawleh thil thaw reng reng hi tukhawmin chuongchun tiin an ṭan ngai naw reng reng a nih ti ei hmu a nih. Amiruokchu Kolosa bung 3-na hi chuongchun tiin a mi ṭan pek hlaw el a. Chuleiin chun hienga zuk en thuk a, zuk bi ringawt chun chu Kolosa bung 3-na hi iengtiang am aw tia ngaituona khawm buoi rum rum thei khawp ding a nih. A san chu eini khawm khawlaia lengin amanih, annawleh ina amanih, ei ruol ṭha, ei nuhmei nauhaiin ei titi khawm ni lovin chuongchun mung ti thut el hai sienla chu, ama chu a seki thum deu amanih aw, ama chun vet deu amanih aw, a baksam deu amanih aw ti ngei ta, a dawn dan ding awm tawk ei zuk inchuk nghal el ka ring a nih. Chuleiin chun Kolosa khawm hi ṭawng chang laklaw a hmang tlat el a nih, bung 3-na hin chang 1-na ei en chun. Chuleiin chun bung 3-na chang 1-na inthok chau hin ei tiem chun ei buoi deu rup dingin ngaina ka hei nei leiin. Chuleiin chun bung 2-na inthok hin ei thlura ei thlir naw chun bung 3-na chau hin chu a famkim naw ni ti kha a ngaituhai khawmin ei lo en dingin nakie tieng panga Pathien thu Bible chang ei lo tiem a ni khawmin ei lo en dingin bung hnina le en sa dingin ka hei fiel nawn bawk cheu a nih. A san chu bung thumna khan, chuongchun Krista kuoma keithoin in um ve ta chun tiin a min chuktir a. Amiruokchu, chuongchun ti a ni leiin ṭawngbau, ṭawngchang laklaw a nih ei ti ta kha. A ni leiin bung hnina, chang rukna tieng panga en chun Krista hringna kim chu, Krista hringna kim lo neituhaiin ei um dan ding, Setanin a mung bei pha khawm ei um dan ding bung thumna hin, chuongchun keitho nun lo changtuhai chu tiin a min chuktir a nih ti chieng takin ei hmu thei a nih. Vawisun ni hin Krista hringna thar chang ta, annawleh Krista hringna kim lo nei tahai hin ei suol ei dona kawnga hin voi tam tak ei tlu rawp hlak a nih. Kei khawm ka tlu rawp hlak a nih voi tam tak. A chang chu chu, mi tam tak lem chu hringna hi an nei tak tak naw am a nih ti ding khawpin tlu ngun em em, tlu inzing em em an um bawk a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin iengtin am suol ei dona kawnga hin chuong ang chun hne thei ei ta suol hi ti hi Kolosa bung thumna chang khat inthoka chang lina hin thlir tlang inla, en tlang inla, nuom um ka ti em em el a nih. Ei ti tak ang khan, Kolosa ziektu hin, Kolosa bung thumna a mi hril pek hin suol hi hne ngei inla ti a mi nuom pek leiin bung hnina chang rukna tieng panga khan hringna kim mi hril pek sienla khawm, amiruokchu bung thumna chang khatna inthok ruok hin chu, chuongchun keitho nun lo changtuhai, annawleh chuongchun Krista nun lo inṭawmpuituhai chu ei um dan ding chieng takin iengtin am a ti a, chuongchun Krista kuoma keithoin in um ve ta chun, chungtieng Pathien changtienga ṭhung Krista umna thil umhai chu zawng ro. Chungtienga thil umhaia chun in lungril innghat tlat ro. Hnuoia thil umhaia chun innghat lovin a mi ti pek a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin Pathien thu hi taka lo ngaithlatu le Pathien thu lo bituhai po po in ei ngaituo dinga ka hei nuom chu, iengtin am hnetu nun chang thei ei ta, hnetu hringnuna iengtin am leng thei ei ta, suol ei dona kawnga hin ti hi ei ngaituona lo sukzautu dingin ka hei dit em em el bawk a nih. Le a point pakhatna ei hei lak nuom chu, ei nun hlui, suol ei do a, suol ei hne theina ding chun ei nun hlui hla tak va do a ngai nawh. Ei nun, nitina ei nun, ei tisa hi ei do a ngai a nih ti hi vawisun ni hin a point pakhatna dingin ka hei dit em em el a nih. Ei tisa, ei nun hi ei do a ngai a nih, ka lei hril nawn nawk ngat a nih. Ralkanga hla taka va do amanih, annawleh hmun danga inthoka suolin a mung baw ding anga ngaina mi tam takin ei nei hlak a nih. Tleirawl kan ni ti inla, kan hung tlangval suok khan kan ruolpa pakhat a piengthar a, zu dawn hlak a nih a. Kan ruolpa piengthar chun zu hmuna kan ruolhai le a piengthar pa chu a lo hang fe nawk hlak a nih. Ṭum khat chu ana fe ta naw rawh kan ti a. A ti ṭum chun, kan ti ṭum chun, kei chun zu indawn lova ka hang umpui a, Pathien thu ka hril tawl a. An zu dawnna hmuna chuong baka rawngbawlna ka hriet naw a nih ti a. Amiruokchu kar khat khawm a tling nawh. A kar hnina chun zu hung dawn nawk a. Zu rui bawkin a hmel kan hmu nawk el. Vawisun ni hin ka hei hril nuom tak el chu, hla tak va do tuma van buotsai ding a ni naw suol ei dona kawnga hin. Mani nun hi ei hne, ei tisa hi ei thunun ei hne, Krista ta dinga ei hne hi a poimaw tak zetin ka hriet a nih. Nun hne lo, kei khawm nun hi ka hne naw rawp a nih. Vawisun nia ngaithlatuhai po po khawm nun hne lo hi tam tak ei um ka ring. Kei khawm vawisuna hriltupa khawmin ka hne ka ti leia ka hril a ni chuong naw. Amiruokchu vawisun ni hin ei nun hi do dingin inbuotsai inla ti hi ka nuom tak zet a nih. Chu ding chun vawisunin ṭhang la thar inla ti hi ka nuom bawk a nih. Ei tisa, ei nun, ei dona dinga hin ieng ieng am thaw ngei ta ti hi vawisun hin ngaituo tlang inla ti khawm ka nuom bawk a nih. Chuong ang ei nun ei dona ding chun ei thiemna le ei varna a do el thei chi ni naw. A san chu iem a na, ei tisa, ei nun, ei nun hlui hi a hrat em em el a nih ei tisa hi. Suol ei mit, ei na, ei hriet hai hin thil ṭha tieng nekin a min pentir rawp hlak a nih. A chang chu mi dem nuomna dam, a naw le chang chu mi khela zuk hek zawk nuomna dam, ei hming ṭhatna ding leia, a naw le chang chu pawisa tam tak ei zuk hmuna ding leia suol zuk thaw zawk dam. Mani nun hne thei lo, inthunun thei lo leia suol ei hne nawna hi tam tak a um a nih. A san chu ieng lei am a na ka hei ti chun, ei hrietna le ei varna, ei remhrietna le ei hratna hai hin suol hi ei do tum hlak am a ni aw ti dam keima nuna khawm ka ngaituo hlak a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin mani nun ei hne tumna hin ei iengkim hi de hawn inla ti hi nuom ka ti thar tak zet a nih. Ei hrietna amanih, ei varna amanih, a naw le ralthuom ei lo inthuomna hai po po khawvel varna hi de hawn inla ti hi vawisun hin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Ei nun ei dona kawnga hin Pathien ralthuom famkimin inthuom thar inla. Pathien ralthuom famkim a mi ti hai vawisun ni hin la thar nawk inla, ei nun hi indopui inla ti hi nuom um ka ti thar tak zet a nih. Ei nun hi ei indopui pha pha chun chu taka chun hnena nun chang ei ta, hnena puongtua Lalpan a mi siem ding a nih. Pathien inpakin um raw se. Efesi bung 6-na chang 12-na lai chun iem a mi hril pek a. Chang 10-na inthokin ei tiem ka ti, a tawp taka chun Lalpa le a hratna thahrui chun thilthawtheina neiin um ro. Diebol zawrna hai chu in do zona dingin Pathien ralthuom famkim chun inthuom ro. Ei buon hai tisa le thisen an ni si naw a. Inlalna hai le thuneina hai le inthim chunga khawvel roreltu hai le van hmun haia thlarau suol um hai chu an ni lem. Ei buon hai chu tisa le thisen an ni nawh. Vawisun ni hin ei nun hi nuoma va buon hne el chi ni nawh. Hrat laka lak el thei a ni nawh. Amiruokchu iem a ti a, van hmuna thlarau suol um hai an nih. Hla phuoktun ka mit hmu le na ka hriet haiin suol an mi ṭhuoi lut a ni lo ti angin, vawisun ni hin eini khawm nitina ei hmu na ei hriet haiin ei nun a mi thunun a. Ei tisa hi a mi thununin, ei tisa hi a mi hne nawk hlak a. Suola ei tlu nawk hlakin, Lalpa hratna chang ding hrat thei loin voi tam tak ei tlu sawp nawk hlak a nih. Amiruokchu vawisun ni ruok hin chu Lalpa ralthuom famkimin ei buon hai hmu thei lo, khawvel varna le hratna a hne thei lo, khawvel ralthuoma hne thei lo a ni leiin. Chuleiin chun vawisun ni hin nang le keiin ei hratna le ei thiemna ei thaw tum hlak inla khawm hne thei ngai naw mei ni. Chuleiin chun Lalpa hratna, Lalpa ralthuom famkima inthuoma kohran hai hin suol hi ei do a hnena nuna ei nunpui hi a poimaw tak zetin ka hriet a nih. Iengtin am a mi ti pek a, chang 13-na tieng panga chun. Chuleiin chun ni ṭha naw hai chun in do zona dingin, in do zona ding le in thaw zo hnung khawma in ngir theina dingin Pathien ralthuom famkim chu la ro. Ieng am a na Pathien ralthuom famkima mi ti pek hai chu. Chuongchun in kawng chu thutaka hrenin, felna hawmphaw chu hakin. Ei kawng chu thutaka hren ding a nih. Annawleh felna awmphaw hakin. Iengtin am a chang hnuoi tieng panga mi ti pek a. Inremna chanchin ṭha inbuotsaina chu in kea bunin ngir ro. Chu naw khawm chu ringna phaw la unla, chu chun mi suol thal chawk thei po po chu suksimit thei a tih. Chun sandamna lukhum le thlarau ngunhnam Pathien thu chu la unla, ṭawngṭaina le hnina tinrengin. Vawisun ni hin ei hratna zuk hne a do el thei chi chu ni naw ni ti hi chieng takin Pathien thu khawmin a mi hril pek a nih. A san chu iem a na, ei kawng chu hmasa taka thutaka hren dingin a min chuktir a. A pahnina chun iem a min chuktir nawk a, felna awmphaw hak dingin a min chuktir a nih. Suolin mung bei hlak sienla khawm, felna awmphaw ei hak pha pha chun, suolin mi sun tleng thei naw a ta, suolin mi hne thei ngai naw a ta, sandamna chu, Chu felna awmphaw chun mi lo venghim nawk hlak a ta. Hnetu nuna Lalpan a min changtir hlak ding a nih. China tieng pang film dam, sak tieng film dam ei en chun, Kawlhnama indona, tienlaia mi indona hai dam ei en hlak a. Phaw, awmphaw dam an hak hlak ei hmu a. Thalin a hung kap khomin an kap tleng thei nawna ding dam. Annawleh, Kawlhnamin hung sat hai sien, hung sun hai sien la khom, an sun tleng thei nawna ding a nih. Eini khom, felna awmphaw chu vawisun ni hin hak dingin, inbel thar nawk dingin, Pathiena felna awmphaw, vawisun hin inbel thar nawk dingin, kohranhai hi ka fiel thar tak zet cheu a nih. Khawvel felna awmphaw ni lovin ka zuk ti nuom kher a nih. Pathien felna awmphaw hi la dawk ei tiu. Khawvelin fel an mi tina ding awmphaw ni lovin, annawleh khawvelin mi ṭha an mi tina ding awmphaw ni lovin, Pathien felna awmphaw hi vawisun ni hin lang ei tiu a. Kohranhaiin inbel thar nawk ei tiu a. Hmelmain mi hung doin mi hung thaw tum hlak sien la khom, chu taka inthok chun a mi sukhlietu ding popo chu hmelma inthokin a mi lo dang nawk hlak ding a nih felna awmphawin. Chuleiin chun vawisun ni hin eini khom ei lak thar dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Ei kawng thutaka hren dingin, thutaka ngir ngam dingin, annawleh thutak tlanpui ngam dingin vawisun ni hin kohranhai ei inbuotsai dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Kohran lai thutak hril ngam ta lo dam, thutak topui tlat ta dam. Vawisun nin tam tak hril ding um a tih, amiruokchu chuong popo chu ka hril zo vong seng ka ring naw. Iengtin am a dang a mi ti pek a? Felna awmphaw chu hakin chanchin ṭha in i buotsaina in ke chu bunin inngirtir ro. Remna chanchin ṭha. Pathien inremna chanchin ṭha chu inbuotsaiin, in kein bunin ngir ro. Vawisun ni hin chanchin ṭha, inremna chanchin ṭha. Suol ei do zona ding le, suol ei tisa ei hne theina ding chun, inremna chanchin ṭha, remna chanchin ṭha chu kea buna ngir dingin Efesi ziektu chun a mi dit a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin remna le muongna ei kohrana dam, annawleh ei insung, nupa kara dam, sungkuo kara hai popo um theina ding chun, remna chanchin ṭha, Pathien chanchin ṭha hi vawisun ni hin ei kea buna ei ngir ngam a poimaw tak zet a nih. Chuong a ni naw chun, ringtuhaiin suol do inla khom ei tlu sirop hlak a nih. Annawleh ringtuhaiin do ieng ang inla khom, sawlin do hlak inla khom, ei tlu awp, ei ong awp, ei ong rawp nawk hlak a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin, inremna chanchin ṭha chu kea buna ngir dingin, vawisun ni hin, kohran a lo ngaituhai popo inbuotsai thar nawk inla ti hi ka nuom tak zet a nih. Hi lai thu hi tawi ti tin zuk en tlang ei tih. Chu el khela chun iem a mi ti pek a, ringna phaw la unla, chu chun misuol thal chawk thei popo chu suksimit thei a tih. Pathien inpakin um raw se. Ringna phaw chu la ro. A hnuoia ieng am a mi ti pek a, ieng huna khom Thlaraua ṭawngṭaiin. La ni lo, 17-na chun sandamna lallukhum le Thlarau ngunhnam, Pathien thu chu la unla, ṭawngṭaina le hnina tinrengin. Poimaw em em a nih. Vawisun ni hin, sandamna lallukhum le Pathien Thlarau, Pathien Thlarau ngunhnam. Hi Pathien thu ngei hi vawisun ni hin ei ralthuom famkim chu ni ti kohranhaiin ei hriet dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Pathien Thlarau ngunhnam chu lain suol ei do ding a nih. Vawisun nia ralthuomhai popo hi ieng angin kei dawkin la inla khom, suol hin hne ngai naw mei ni. Suolin mi hne ban nawk hlak a tih. Amiruokchu Pathien ralthuom famkim hi vawisun ni hin ei tiem suokhai hi inbel thar nawk ei tiu a. Kohranhai hin chu ralthuom famkima inbelin ei nun hi hne thar nawk ei tiu, tiin vawisun ni hin kohranhai kan cha nuom thar tak zet cheu a nih. Le ei nun, ei tisa hi ei nin, ei dova ei hne ngei a ngai a nih. Chel khela chun Pathien ralthuom famkim el ni lovin iengtin am a na mi ti pek nawk chu. A dang ka hei lak dawk nuom nawk chu, Rom bung 8-na chang 5-na chun, tisa dana umhai chun tisa tieng thilhai an dit hlak. Thlarau dana umhai ruok chun Pathien Thlarau tieng thilhai an dit hlak, a mi ti pek a nih. Rom bung 8-na chang 5-na chun. Chuleiin chun vawisun ni hin Pathien Thlarau dana um dingin, vawisun nin ral ei dona kawnga, a naw le ral ei dona kawnga hne ngei ei tum a, ei tisa nun vawisun nin ei dona kawnga hin Pathien Thlarau ti dana um dingin Pathien thuin a mi inchuktir a nih. Pathien Thlarau ti danin vawisun ni hin suol ei dona kawnga hin, hnetu nun hringnun ei hring tumna kawnga hin kohranhai hi ei la um am, a naw le kei hi te ka la um am ti hi vawisun ni hin ei ngaituo dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Vawisun ni hin ei la um tawl am? Pathien Thlarau ti danin, Pathien Thlarau remti zawngin ei hringnun hi ei la khal am ti hi vawisun ni hin ei ngaituo dingin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Rom zieka chun iengtin am a ti a, chu tisa tieng thil dit dan, tisa tieng thil dit chu thina a ni si a, a mi ti pek a nih. Chuleiin chun khawvela hin tisa tieng thil dita tlantuhai chu thina el a ni nawh. Thina el a ni nawh ka zuk ti nuomna san chu, chatuon thina, a naw le chatuon chatuona lo thina ding tieng panga lo ni sien la khawm vawisun nia ka hril nuom tak el chu, tisa tieng thil dita tlantuhai popo chu a tawpa taksa thinain Lalpan a mi inzuitirin muolpho taka umna a tawpa a mi ṭhuoi lut hlak a nih. Chuleiin chun vawisun nin Thlarau ti danin, vawisun nia hringnun hmangtuhai, mihai nuisawm a nih, a naw le mihai hmusitin, voi khat voi hni lo um de hlak ei sien la khawm, a tawpa chun hnetu nun hringnuna Lalpan a hlang kai tho tho hlak a nih. Tisa tieng thil dithai chun vawisun ni hin inhawi tiin lo hlim de hlak ei sien la khawm, a tawp chu muolphona le thina, muolphona le thina el a ni nawh, chatuon chatuona thina chenin a um sa bawk a nih. Chu chu Bible-in a mi hril pek a nih. Chuleiin chun vawisun nin tisa tieng thilhai hnawla Pathien Thlarau le intlawn thei dingin ei ral dona kawnga hin kohranhai ei inbuotsai dingin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Kohranhai vawisun ni hin chuong ding chun inbuotsai thar ei tiu a, ṭhang la thar ei tiu. Tulai ei natna, ei natna ti ngei ti, natna ṭibaium tak el. Scientist le doctor hai khawmin tu chena a damdawi an la hmu suok thei naw. Khawvelin a buoipui COVID-19 ei ti. Ei buoipui lui lui an ṭan phut tir lem khan chu mi tam takin hun tawp ni tang a tih, ei ti a. Pathien ei ko. Vawisun nin ei Pathien konahai kha a ṭha naw ka va tina ni ṭhak naw nih. Amiruokchu ka hril nuom umzie tak el chu vawisun nin re tieng a pan nawk ta am a ni aw, Pathien ei konahai popo hi ka ti nuom a nih. Thlarau dit dana umhai le Thlarau ṭhuoia umhai chun ieng thlipui hrang lai khawm ni sien la, thlipui hrang naw lai khawm ni sien la, Lalpa an ko hi a chai chuong nawh. Chuleiin chun vawisun nin thlipui khang ang hripui ṭibaium hung indar, hung suok inṭan phut tira Lalpa kotuhai kha vawisun nin khawlam ei um zo tawl ta a. Kei khawm ṭhang sei in ti vawisun nin ei ngaituo thar ding khawmin nuom ka ti thar tak zet a nih. Amiruokchu vawisun nia hril nawn nawk ka ti, ka hril nuom tak el chu, Lalpa Thlarau dit dana umtuhai ruok chun ieng harsatna hmuna khawm ni sien la, ieng anga hripui ṭium khawm ni sien la, lirpui ṭampui khawm ni sien la, annawleh hlim umna vawrtawp tlung lai khawm ni sien la, Lalpa an ko dan hi a pangngaiin an hringna hi a chang ngai nawh. Chuonghai chu ni, hnetu nun changtu Thlarau ṭhuoia umhai chu. Eini vawisun nia ringtuhai hi chu, a tu khawm ka tina lem chun nawh. Kei ka ni zing a nih, kei khawm ka ni zing a nih. Harsatna le beidongna um le Lalpa ei zuk ko rak a. A naw le ṭibai um iemani thil um le Lalpa ei ko a. Amiruokchu chuong anga um ta naw pha le, ei inthladul nawk a. Ei tisa nuom zawng thawin ei tlan tum nawk hlak ringtu tam tak hi. Vawisun ni hin pawi ka ti em em, chuonghai po po chun vawisun ni hin ei ngaituo a, ei ngaituo tlang dingin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Ieng hripui khawmin mung bawl hlak raw se. A naw le ieng ang harsatna le natna khawmin mung bawl hlak raw se. A naw le ieng ang hlimna le lawmna khawmin mung bawl hlak raw se. Chuong pha chun Lalpa ei ko dan le thlarau ti dana ei um dan hin, vawisun ni hin chuoi ni nei ngai naw sien la nuom ka ti thar tak zet a nih. Ei hlawtling ni le ei vangnei nia thlarau thu anga kal ei chawi dan le, a naw le sie hung tlung nia thlarau ti dan anga kal ei chawi dan hi vawisun ni hin chuoi ni nei ngai naw sien nuom um ka ti thar tak zet a nih. Chuong ding chun iengtik lai khawma thlarau ṭhuoia, a naw le thlarau ti dana um dingin ei hringnun hi vawisun hin kohranhaiin buotsai thar inla nuom um ka ti. Natna ṭibai um tak el hung suok a, mi tam tak ṭawngṭaina ei nei. Lawm um ka ti. A naw le mi tam takin Lalpa an ko, sungkuo tinin Lalpa ei ko. Amiruokchu hung sawt deu deu, hung sawt deu deu. Pangngai ei nei. Ei nei deu deu, ei nei deu deu man tawh ti dingin a um tu khawm hin. Amiruokchu vawisun ni hin khawvelin muonga ngai laiin Lalpa hi a hung ding. Chuleiin chun iengtik lai khawmin ringtuhai hi muong hun a um nawh. Suol dona, suol doa vawisun ni hin um ei ni ringtuhai hi. Chuleiin chun thlarau ti dana um dingin vawisun hin kohranhai ka fiel thar tak zet cheu a nih. Thlarau ti dana hringnun hmanga, thlarau ti dana vawisun nin kal ei chawi pha chun, suolin mung bei hlak sien la khawm, hnena nuna Lalpan mi ṭhuoi kai nawk hlak a ta, hnetu nuna Lalpan a mi sie nawk hlak ding a nih. Pathien inpakin um raw se. Chu ding chun vawisun ni hin ei inbuotsai dingin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Le pahnina lut ei tih. A point pahnina chun, suol ei do, suol doa hnena nun ei chang theina ding chun, Krista mi thar ei ni ta ti hi ei hriet chieng a poimaw tak zet. Mi thar ei ni ta, mi hlui ei ni ta naw ti hi ei hriet chieng a poimaw le ṭulin ka hriet thar tak zet a nih. Ei nina ei hriet a poimaw tak zetin ka hriet a nih. A san chu iem a na chu, chu Krista le mi thar ei nina ei hriet chiengna ding chun, Krista le thi ei lo ni ti hi vawisun ni hin ei hang en dingin nuom um ka ti a. Kolosa bung 2-na chang 12-na chun iengtin am a mi ti pek a? Zuk en ei tih, le zuk tiem ka ti, Kolosa bung 2-na hi. Chang 12-na chun iengtin am a mi ti pek a? Baptisma chun a kuoma phum in lo ni ve ta si a. Chu bawka chun mitthi laia inthoka ama keithotu Pathien sinthaw awi leia a kuoma keitho in ni ve ta kha. Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun iem a na Krista mi thar ei nina ei hriet chieng ding, ei hriet chieng a poimaw ei ti pha pha chun, Krista thina chun a nauhai, a naw le Krista thina chun ama ringtu le ama hnungzuituhai chu lo thi ve tain, a tho nawkna chun mi keitho nawkin hringna thar a mi pek a nih, a nauhai ti vawisun nin ei hriet chieng dingin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Nang le keiin ei de hawn thei ta lo. Nang le keiin ei bansan thei ta lo. Mani le mani khawm insandam thei ta lova, suol bawia intanga, suol naua insinghai ei lo ni ta. Sam ziektu chun iengtin am a mi ti pek a? Ngai ta, ritlona inngirin ka um a, ka nuoiin suolin a mi vawn a nih. Chuleiin chun ei nina renga mi suol lo ni tahai, thil ṭha, thil ṭha naw thaw inla khawm, mi suol lo ni ta, nina renga inthoka mi suol. Reverend Ngamlalchawlin kan singna renga mi suol ka nih a lo ti angin, ei insingna renga mi suolhai, mani insandam tum khawma insandam thei ta lohai ei nih. Chielkhela chun mani insandam le kar chu la, iengtin am Genesis-a chun a ti a, a mihriem siemhai chu an sir a nih. A lungril natna in a hmang pha a, sukbohmang a nuom a nih ti. An ngaituona ruok, an ngaituona khawm suol ruok a nih ti a lo hrietin a ti ni kha. Chuleiin chun vawisun nin thil ṭha ei ngaituo tum khawmin thil ṭha ti tin la khawm, suol tieng bawk nun hluia chun a mi lo fen nawk hlak a nih. Amiruokchu Krista zara vawisun ni ruok hin chu Kristain chuonghai po po chu mi hne fai pekin hringna thara Lalpan a mi hlang kai a. Vawisun ni hin nau nina a mi pek a. Nau nina el ni lovin ama inpak thei ding le ama chawimawi thei ding le, annawleh ama kuoma rochan nei ve dingin Lalpan a mi buotsai a nih ti vawisun nin ei hriet chieng dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Krista ei nina hi ei hriet chieng po le suol hi ei do ngam a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin Krista ei nina hi chieng thar nawk dingin kohranhai kan fui thar tak zet a nih. Ei nun hlui po po chu Krista, Calvary Cross lera Kristan a mi thi pek a. A mi thi pek a, lemna suolhai po po mi hemde pek a. Suolhai po po mi hemde pekin vawisun ni hin nang le kei hin na lovin Lalpan a thina chun ei suolhai po po mi thi pekin, a hringna chun Lalpan hringna tharin a mi kei tho nawk a. Hringna thara mi kei thoin vawisun ni hin nang le kei, khawvel mihaiin Reverend Ngamlalchawla phuokin a lo ti angin, tu'n am thiem naw min changtir an ta, thiem min changtirtu chu Krista a nih. A san chu vawisun ni hin thiem min changtirtu chu Krista a nih tina san chu khawvel mihai chun thiem naw min changtir hlak naw ni am. Zanita mi suol khel hril pa, annawleh vawisuna mi suol, annawleh vawisuna ruk inru, annawleh vawisuna suol tinreng thawhai khawm ni inla, amiruokchu min Krista hringna thar a nei pha pha chun khawvel mihaiin thiem naw inchangtir hlak hai sien la khawm, Lalpa a nih thiem inchangtirtu chu. Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun vawisun ni hin thiem ei chang a nih Lalpa chun. Krista ei nina thar hi vawisun nin kohranhaiin hre chieng ei tiu. Ei nina hlui anga um thei ei ni ta naw kohranhai. Mi thar ei lo ni ta, Krista zarin. Vawisun ni hin chu nang le kei mi thar, Krista chun mi tharhai ei lo ni ta. Krista thina chun ei nina po po a mi thi pekin a tho, a hringna chun hringna tharin a min hringtir nawk hai ei nih. A ropui ka ti em em vawisun nin hi lai thu ka ngaituo chun. Keima hringnun khawm ni sien la ka ngaituo pha chun ropui ka ti. Ropui ka tina san chu ei suolhai po po, ei lungril nuom zawng le ei ngaituonahai po po hi khawvel mihaiin mi hmu hai sien la chu vawisun ni hin khawvel mi hmabula chu Pathien inpak le chawimawi tlak ei ni khawm ka ring nawh. Annawleh vawisun ni hin kei khawm pulpit-a kai tlak ka ni khawmin ka ring nawh. Amiruokchu vawisun ni hin Krista zara, Kristain, Pathienin a naupa zara ei suolhai po po, a naupa thienghlimna le felna chu min ṭawmtirin vawisun ni hin thienghlim le fela mi lo puong tain, nang le keiin Lalpa inpakin Lalpa ei chawimawi thei a nih. A hlu e, a hlu hi ka ti em em, chuong tieng pang ka ngaituo pha pha chun. Vawisun ni hin kohranhaiin ei ngaituo thar dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Krista ei hringna hi, Krista ei hringna, Krista mi thar ei nina hi vawisun nin ei hriet chieng naw pha pha chun kohran ei hringnun, ringtu hringnun hi ei khal buoi rawp hlak a nih. Chuleiin chun Krista ei hringna hi vawisun ni hin chieng ei tiu a. Ei khata vawisun ni hin fel el ei ni nawh. Annawleh eini khata mi ṭha duok ei ni nawh. Annawleh eini khata ropui taka mi thienghlima um duok ei ni nawh. Amiruokchu a nau pakhat hi, a nau pakhat neisun Isu Krista thina inṭawmpuitu le a hringna inṭawmpuituhai chun, a hringna inṭawmpuituhai chu a thienghlimna le felna inṭawmpuiin vawisun ni hin nang le kei hin Pa tiin Pathien ei koin Pathien ei chawimawi ve thei a nih. Pathien inpakin um raw se. Reverend Thangngura hla phuokin, a hmangaina, a felna ka thlirin ka ta dingin hmun a um nawh. A hmangaina tuipuia chau naw chun, a hmangainain a mi lut chil a, a thisenin a mi sawp fai a, A ṭha hi ka ti em em el, hmangainain a mi lut chil a, vawisun ni hin nang le kei hi misuol hring tlak ta lo hai hi hmangainain a mi lut chil a, a naupain. A thisenin a mi sawp fai a. Vawisun ni hin misuolhai kha Pathien a chun mi fel a, Kristain a mi puong a nih, Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun vawisun ni hin Lalpa inpak le Lalpa chawimawi naw chu a nauhai inthaw thei ni naw. Thlarau ti dan a um a, thlarau ti dan anga hringnun kal chawi a, Lalpa le Lalpa inpak a, Lalpa chawimawi dingin vawisun ni hin kohranhai ei inbuotsai thar dingin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Chu el khela chun chau chun naw. Kolosa bung 2-na chang 13-na khan iengtin am mi ti pek a. Chuongchun nangni in bawsietna le tisa sertan naw leia thi in lo ni a. Nangni ngei chu ama le a sukhring cheu in ni kha. Ei bawsietnahai po po a mi ngaidam a. Krista le a mi sukhring a, Krista thina ei thi vel ni lovin, ama ruolin a mi kei tho ve nawk a, a ropui hi ka ti em em el. Ama ruolin a mi kei tho a, vawisun ni hin nang le kei hi, ei suolhai po po chu phum hmanga um tain, nang le kei hi mi thara Lalpan a mi kei tho hai ei ni ta. Nang le kei Lalpan mi thara mi kei tho ta, vawisun ni hin chu mi hlui kha ni ta loin vawisun ni hin chu Lalpa nau. A naw le Krista le, Krista thisena intlanhai, Pathien nauhai, Pathien ro hlopui dinghaia Lalpan a mi lo buotsai an ta ti hi vawisun ni hin ei hawn dingin nuom um ka ti thar tak zet a nih. Ka lo hril ta, ni khat ni khan. Chuleiin chun iem a na, ama kuoma mi kei tho, ama kuoma mi kei tho ta si chun vawisun ni hin ei nun hlui po po phum hmanga um tain mi tharin a mi kei tho ta. Vawisun ni hin rawngbawltu ṭhenkhatin an lo hril tak angin, thlan khur chu ei ta ding chun ṭibaium ni ta lovin, thlan khur chu ei ta dingin dressing room, incheina room-a Lalpan a mi lo siem pek a ni ringawt a nih. Ei nun hlui po po phum hmanga umin nun tharin Lalpan a mi lo kei tho nawk a nih. Vawisun ni hin ringtuhai hi, hieng ang hripui hin harsatna le buoina mung tui vel sien la khawm, a naw le ṭiin, a naw le vawisun ni hin thlan khurin thim taka um inla khawm, amiruokchu vawisun ni hin chuonghai po po chu midang tam tak ringnawtuhai ta ding chun ṭibaium a lo inchang a tih. Ei ta ding chun ṭibaium ni ta lovin, a naw le ei ta ding chun ṭina ni ta lovin, ei ta ding chun mi thar ei ni theina dinga Lalpan a mi lo buotsai pek. A naw le mi thar ei, ama anga thova, ama kuoma ei inlawi ve theina dinga Lalpan a mi lo buotsai pekna a lo ni nih. Vawisun ni khawmin ama tho nawkna chun Lalpan mi thar a mi lo buotsai ta. Vawisun ni hin ei nun hlui po po thup phum hmanga umin mi tharhaia Lalpan a mi lo inbuk an ta. Pathien inpakin um raw se. Chu chu vawisun ni hin eini khawm, ei nina ei hriet chieng a, ei nina anga nun thara nun dingin vawisun ni hin kohranhai ei inbuotsai dingin suol ei dona kawngin ka nuom thar tak zet a nih. Tuhin chu vawisun ni hin chu misuol ni ta lovin, Krista nau, a naw le Setan nau ni ta lovin vawisun ni hin chu Pathien nauhaia Lalpan a mi lo inbuk an ta. Chuleiin chun Lalpa dit dana hringnun hmanga, Lalpa dit dana suol dova, Lalpa ti dan anga ei um chun hnena nun chang ei ta, hnena changtua Lalpan iengtik lai khawmin a mi ngirtir ding a nih. Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun ei nun, ei insui a, Krista ei nina hi ei inhriet chieng thar hi a poimaw tak zetin ka hriet a nih. Ei nun hlui po po, ei nina po po chu phum hmang a lo ni ta. Vawisun ni hin chu khawvel mihaiin misuolin mi lo tiem hlakai sien la khawm, nang le kei hi chu misuol ni ta lovin Lalpa Krista kuoma chun mi fela Lalpan a mi lo puong lem an ta. Pathien inpakin um raw se. Le a tawpna taka dingin point pathumna dinga ei hang dit chu, iengtik lai khawmin ei nina, ei nina Krista nina thar a mi pek anga um tlat dingin vawisun ni hin kohranhai ei inbuotsai ka nuom thar tak zet a nih. Kristan nina thar a mi pek anga iengtik lai khawma ei um chun, vawisun ni hin kohranhaiin suol ei dona kawngin buoi ngai naw ngei ta. Kohranhaiin suol ei dona kawngin ei buoi el ni lovin, hnetu nun ei chang rawp ding a nih. A san chu iem a na, Lalpa ralthuomin ei inthuom tlat a ni nawm. Hnetu nun ei chang hlak ding a nih. Chuong ding chun vawisun nin kohranhai ei inbuotsai dingin ka nuom tak zet a nih. Iengtik lai khawmin la zuk hril nawn nawk ka tih. Ei point a tawpna taka dingin, iengtik lai khawmin ei nina thar anga um tlat dingin vawisun ni hin ṭhang la thar ei tiu tiin kohranhai ka fiel thar tak zet cheu a nih. Ei nina thar, Krista ei nina thar. Tu khan ei point pahnina khan ei lo hril ta. Ei nina thara iengtin am a na ei um tlatna chu. Kolosa bung 3-na hung chang 3-na chun iengtin am a mi ti pek a. Ei hringna chu Pathiena chun Krista kuoma thup a nih. Krista kuoma thup a nih ei hringna chu. A ṭha hi ka ti em em el a nih, Kolosa bung 3-na ei ti mei ti. In thi ta, in hringna chu Pathiena chun Krista kuoma thupin a sie a. In thi ta. Vawisun ni hin Setan tieng panga chun ei lo thi ta. Setan tieng panga lo hring hlak hai kha. Setan nuom zawng lo thaw hlak hai kha. Setan naua lo inbuk. Nangni chu in pa Diabol, in pa dit zawng hai in thaw hlak a nih tia. Setan naua lo inbuk le Setan dit zawnga lo thaw hai khawm kha ni sien la. Calvary Cross lera chun Krista thina chun eini khawm Setan naua inthok chun Lalpa, Setan naua inthok chun ei thi ta. Krista chun hringna thar a tho nawkna chun mi pein, annawleh hringna thar mi pek el a ni nawh. Ei suolhai po po phum hmanga umin, phum hmanga um el a dit tawk nawh. Annawleh hringna thar mi pek el a ni nawh. Ei hringna chu Krista kuoma Pathiena chun, Pathienin a mi thup pek a nih. Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun Krista chun iengtin am lei tiem nawk ei ti, in hringna chu Pathiena chun Krista kuoma, Pathiena chun Krista kuoma thup a ni si a, a ti a nih. Ei hringna chu vawisun nin thup a lo ni ta. Chuleiin chun vawisun ni hin tu'n am mi la pek thei tang a ta ei hringna chu? Vawisun ni ding leia buoi hlak am ei na kohranhai? Ei ngaituo dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Krista piengna indik tak lo nei tahai, piengtharna indik tak lo nei tahai, tu'n am ei hringna hi mi lak pek hlak a? Ei ngaituo dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Krista chun ei hringna thup a lo ni ta. Vawisun ni hin a news sei tak ka hriet naw a, chu mi ruok chu ka ngaidan ve mei mei ka lo ngaituona. Tulai khawvel indo tum vela an inrum inhreina vela inthoka ka lo ngaidan ka zuk hril tum met a nih. China le America indo tum angin an um zing an inti a. Chel khela chun America-in, annawleh khawvel rambung tam takin iem a na an dit chu, tuta COVID-19 virus suokna hai po po sui amanih, ieng ieng leia suok am a na, ieng ieng tianga um am a na ti po po chu China luta sui ching an nuom a nih. Amiruokchu vawisun nin ka hril nuom tak el chu, rambung lien le rambung khawvela thil thaw thei tak America khawm ni sien la, rambung pakhatin thil a phal ta naw chu nuomin zuk luta zuk thaw el thei a ni nawh. A san chu ieng lei am a na, a ralthuom ṭha po po le lut sien la khawm, ralthuom ṭha lo nei ve ni leiin a lo thaw let chun tam tak sietna tlung ding a ni tlat a nih. Chuleiin chun rambung pakhatin an thil thup hman, rambung dang po po, rambung 60 lai vel zet amanih, ka hriet chieng naw, inzawm khawm hmana an lak pek thei naw chun vawisun nin Krista kuoma ei hringna thupa um chu tu'n am mi la pek tang a ta? Tu'n am mi la pek tang a ta vawisun ni hin? Tu am a na mi la inchupui rawp ding chu? Setanin mi lak pektu ding a teu naw. Chuleiin chun ei hringna Krista kuoma thup a lo ni ta vawisun ni hin. Chuleiin chun vawisun ni nang le kei hi nuoma Setanin a mi tawk buoi el dinga hringnun hmang dinghai ei ni ta nawh. Nang le kei, annawleh Setanin nuoma a mi hlem el dinga hringnun hmang dinghai ei ni ta nawh. Ei hringna Krista kuoma thupa um, chu hringna, Krista hringna anga vawisunin hring dingin Lalpan a mi buotsai le a mi dithai ei nih. Chu ding chun vawisun nin ṭhang la tharin la ka nuom tar tak zet a nih. Kei khawm ni sien la, kei khawm baksamna tam tak chuong ang zawnga ka nei ve. Vawisun nin kohranhaiin Pathien thu ei inchuk tlangna inthokin ṭhang la thar ei tiu. Suol ei dona kawng ei hne ngei ei nuom a nih. Hnena hla doin sam inla, annawleh Hnena la do le, Setan hi lam khum inla ti chu ei nuom a nih kohranhai hin. Amiruokchu chang chu ei fel rawp hlak a nih. Amiruokchu vawisun ni hin, ei nina Krista kuoma thup a ni ta. Chu hringna Krista kuoma thupa um angin, chu hringna angin vawisun ni hin eini khawm hringnun hmang thar ei tiu a. Chu hringna dit dan chun vawisun ni hin eini khawm kal chawi thar ei tiu ti vawisun ni hin poimaw ka ti thar tak zet a nih. Ei nina anga um dingin vawisun ni hin, ei hringna Krista dit danin vawisun ni hin kal pen thar ei tiu a. Tulai lem chu ka ngaituo hlak a ni chu. Ana chang hin chu, ei kohran upa, ei pastor hai amanih, annawleh kohran ṭhuoituhai khawm, ei mipuihaiin amanih, annawleh ṭhalai ṭhuoituhai khawm, ṭhalai member haiin amanih, annawleh ṭhalai member haiin ṭhalai ṭhuoituhai amanih, vawisun ni hin chu ei insukna rup rupa ṭhen chu inkhawm nuom ta lo dam, annawleh ṭhen chu Pathien inpak nuom ta lo dam ei um. Amiruokchu vawisun nia ka ngaituo dan tak el chun, ana ei hringna Krista kuoma thupa um ta. Mihaiin an mi dengna thei ta lo le, an mi themna thei ta lo hi, an mi themna pek hlak am a ni aw, vawisun ni hin ei hringna hi la chieng tawk naw am a ni aw ka ti hlak. Chuleiin vawisun ni hin kohranhaiin ngaituo thar inla ti ka nuom thar tak zet a nih. Mihai mi deng leia lo na mei mei dam, annawleh mihai mi deng leia ei Pathien inpak ding le ei Pathien chawimawi ding ṭhul rak khawpa mihaiin an mi lo dengna thei dam, vawisun ni hin ei ngaituo dingin nuom um ka ti thar tak zet. Krista kuoma ei hringna thupa um an ta leiin khawvel mihaiin mi deng hai sienla khawm mi dengna ngai ta naw ni hai. Mi dengna ngai ta naw an ta, mi deng fuk ta ngai bawk naw ni hai. Stephen chu lungin an deng a, hringna an deng fuk nawh. Van tieng a en zing leiin. Vawisun ni hin eini khawm ei hringna hi miin mi deng hlak hai sienla khawm, annawleh mi dengna ta ngai naw ni hai. A san chu Krista kuoma ei hringna thup an tlat a ni nawh. Ei hringna Krista kuoma thup an ta leiin mi dengna ngai ta naw an ta. Chuong anga hringna nei ding chun vawisun ni hin eini khawm hi khawvel ei cham sungin inbuotsai thar ei tiu kohranhai. Chuleiin vawisun ni hin sandamna ieng iengin inlumlet vel sienla khawm, miin ringna indik tak neia, piengtharna indik tak neia, Krista sandamna a chang taphawt chun chatuonin bo ta lovin, a hringna chu Krista kuoma thup a nih ti vawisun ni hin ei hriet chieng dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Chuleiin chun ei hringna anga vawisun hin hril nawn nawk ka ti, hringnun hmang thar dingin kohranhai, kei khawm ṭhang seiin ei infuoi thar tak met a nih, ei infuoi thar tak zet a nih. Chu ding chun vawisun ni hin inbuotsai dingin ka nuom thar tak zet a nih. Le, chu el chu ni lovin a dang hei tiem nawk ei tih. Iem a na, ei hriet chieng dinga poimaw chu, kei thonun lo changtuhai ni ta leiin, Krista dit danin ei hringna Krista an ta leiin, chuleiin ei hringna dit danin vawisun ni hin ei hringnun hmang dingin kohranhai ei inbuotsai ding a nih. Kolosa bung 3-na chang 1 chang 2-na lai khan iengtin am a mi ti pek a. Chu chun Krista kuoma kei thoin in lo um ve ta chun, chungtieng Pathien changtienga Krista umna thil umhai chu zawng ro. Chungtienga thil umhai chun in lungril innghat tlat ro a mi ti pek a nih. Hnuoia thil umhai chun innghat lovin, Krista kuoma kei thona lo chang tahai, annawleh Krista hringna lo inṭawmpui ve tahai chun, ei hringna dit dan iengtik lai khawma chungtieng en a, hnuoi tieng dit dan ni lova chungtieng dit dan en a, chungtieng dit dan anga kal chawi dingin vawisun ni hin a mi dit a nih. Chuong anga chungtieng dit dan, ei hringna dit dana kal ei chawi pha chun, suolin mi hne ngai naw a ta, suolin hne ban lem ei ta, suol chunga Lalpan a mi inlengtir ding a nih. Krista kuoma kei thoin in lo um ve ta chun chungtieng Pathien changtienga ṭhunga Krista thil umhai chu zawng ro. Iem a na Krista thil umhai chu? Vawisun ni hin tam tak hril ding um a tih. Thlarau rahai khawm tam tak kei dawk ding um a tih. Hmangaina dam, inremna dam, annawleh felna dam, zaidaw theina dam, ngilneina dam, tam tak hril ding um a tih. Chungtienga thil umhai chun in lungril innghat tlat ro, hnuoia thil umhai chun in lungril innghat lovin. Iem a na hnuoia thil umhai chu? Tisa châkna dam, mit châkna dam, dam sung ropui te lemnahai dam. Galatia tisa rahai a mi hril pekhai kha ni vawng a ti ka ring. Amiruokchu vawisun ni hin a mal malin chuong po po chu hril seng naw mei ni. Chuleiin chun hnuoi tieng panga khawvel ropuina dam, dam sung thelem ropuina dam, sum duamnahai po po, mit châkna, tisa châknahai po po maksana, Ei hringna dit dan anga um dingin Lalpan ei hringnain a mi dit a nih ti hi vawisun nin kohranhai ei infiel thar tak zet a nih. Ei hringnain a ti dan angin vawisun nin hringnun hmang thar ei tiu. Ei nina tlat a, ei ni nawna va um pet pet, mit changna dam sung ropuina va nei tum pet pet ni lovin, ei hringna, ei nina ang takin vawisun nin kohranhai kal chawi dingin ei infiel thar tak zet a nih. Chang chu kohran sunga inrem nawna dam, a chang chu in sunga inrem nawna dam, inkalna dam, inelrelna dam, tam taka nawl, a chang chu khawtlanga tam taka pieng hlak. Amiruokchu vawisun nin chuong ang chu ei lungrila um hlak sien la khawm iem a na? E, ka hringnain chuong chu a phal ta naw nih. Ka hringna ka umna ding a ni ta naw nih. Ka umna ding chu inremna lem a nih ti hi vawisun nin kohranhaiin ei ngaituo lem dingin ka nuom tak zet a nih. Dam sung ropuina te lemhai dam, a chang chun tisa chaknain ni tin mung bawm hlak a tih. Amiruokchu e, ka umna ding a ni ta naw, ka umna ding chu ka hringna a nih. Ka hringna Krista a thup a ni ta. Chu hringna dit dan chun ka hring a ngai a ni ta. Chu hringna dit dan chun kal ka chawi a ngai a nih. Chu pha pha chun Setanin mi hne ta ngai naw a ta. Hnetu hringnuna vawisun ni hin Lalpan min lengtir hlak a ta. Hringnun chu chunga chun Lalpan a mi buotsai pek ding a nih. Chuong ding chun vawisun ni hin eini khawm ei inbuotsai thar dingin nuom ka ti thar tak zet a nih. Le a tawpna taka dingin ei hringna Krista chu voi khat chu la hung inlar nawk ding a nih. In hringna, chang lina, in hringna Krista hung inlar pha chun nangni khawm ama kuoma ropuiin inlar ve ang in ti. Ropuiin ama kuoma ropui takin ei la inlar ve ding a nih. Chu hun chu vawisun ni hin ringtuhaiin ei thlak hla vawng ka ring. Ringtuhaiin ei nuom tak khawm ka ring. Ama kuoma ropuia ei inlar ding hun chu. Vawisun ni hin ei harsatna le ei beidawngnahai popo, ei hringna hung inlar pha chun, nina tharin van taksa putin ama kuoma inlawi ta ngei ta. Chu pha pha ei um dan dinghai dam, a naw leh chu pha pha an hoi ding ziehai dam ei suongtuo hin vawisun ni hin eini khawm ei intlansiekna, ei ral dona hi ei do thafanna mi pek nawk hlak a nih. Chu ding chun iengtik lai khawmin chungtieng thlir tlat dingin vawisun ni hin kohranhai ei fiel thar tak zet a nih. Harsatna le beidongna, ei ral dona hin mitthli tlakna le ei ral dona hin ṭapin rumna, a naw leh lungngai le mangangna tam tak um a tih. Vawisun ni hin innui pumin ral ei do thei naw ti chu chieng takin an lang vawng a nih. Amiruokchu chuong ang khawm ni sien la, iengtin am a na, ka hringna Krista hi la hung inlar nawk ding a nih. A hung inlar pha chun ropuiin voi khat chu ka la inlar ve ding a nih. Ama kuoma ropuiin la inlar veng ka ta. Ama kuoma la leng veng ka ta. Chatuon chatuonin phingṭam dangchar um ta loin ama ka la inpak ve ding a nih ti vawisun ni hin thlir zing pumin hi khawvel rinum le harsa takna kar hin ral doa ama ta dinga kal chawi dingin kohranhai ei infiel thar tak zet a nih. Lalpan ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula kunin ṭawngṭaina nei ka tih. Zangaina sip hmangaia mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien. I mi hmangaina le i mi lunginsietna lei chauha nina thar i mi pek leiin kan lawm a, lawmthu kan hril nawn che a nih. Keini chun kan thleng thei naw, thleng nuom inla khawm, amiruokchu nina thar i naua i mi inbuk a, nangma inpak thei le nangma chawimawi thei dinga i kohranhai i mi buotsaia i mi siem hi ropui kan tiin, lawmum kan tiin, lawmthu kan hril nawn che a nih. Kan hringna ang taka iengtik lai khawma hringnun hmang thei dinga kan hringnun cheng nangin mi thunun ding chen a tharin kan fiel nawn che a nih. I thu kan i hrilhai kan renga ta dinga mal mi sawm pek bawk ding chen Sandamtu Isu Krista hmingin lawmthu hril zing pumin kan hni che a nih. Amen.